saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩsyĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, na ũmũnthĩ nĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 8 mwainĩ wa 9 mwaka nĩ wa 2025. Nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Na twambĩlĩlya, silikalĩ ya kaunti ya Masaku kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũkui na malelũ nĩyĩendeeye na kwĩkĩa mawalany'o ma kwaĩlya maũndũ ma ũkui kwa kwakĩa na kwa kwĩkĩa malelũ lami na kũtema angĩ, nĩ kana kũĩkĩĩthya kana mawatho ala manenganĩtwe ĩvindanĩ ya ũsakũani nĩmavikĩĩwa. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa ũkui silikalĩnĩ ya kaunti ya Masaku, Nathaniel Nganga, nĩ kana silikalĩ yĩendee na kwa kwĩkĩa mawalany'o aa nĩ kana kwaĩlya maũndũ na ũtandĩthya na kũĩkĩĩthya kana watho wa ngavana wa Masaku nĩwĩanĩĩa. Ũu wĩũka ĩvindanĩ yĩla ene nthĩ maendee na ũkũlw'a maendee na kũsũvĩa mĩlati ya maendeeo. Thĩna ũla mũnene nĩ wa bus park kwĩthĩa nĩyausũie, na twĩ na mĩvango ta county government kwaka bus park nzaũ ĩendee na ũsupport ĩya yĩvo, nũndũ ĩĩ yĩvo yaakiwe ĩvinda ya mũkoloni. It is more than 45 years old. So those days, Machakos town was a small center. Now it's a big town. We are pushing it to become a city. So it deserves to get a new bus park. We are at advanced plans with Her Excellency the Governor, na very soon nũkũtangaasĩa andũ ma Masaku mũvango wa ũmakĩa a new bus park ĩla ĩkwenda kũimprove mũvango wa ũkui na kũmina kĩneene kĩla kĩthĩawa between transporters. In the next one week, tũlike Matũngũlũ East, tũlike Kangundo. We have great plans. Na mĩvango ĩla twĩ nayo ya malelũ, nĩmwĩsĩ, kuma Governor Wavinya alika kĩvĩlanĩ, she has been able to do more than seven tarmac roads in Machakos County. Eka kuma Katangi kwenda Kĩthimanĩ is a project that is ongoing. We have done more than 10 kilometers and counting. Tweeka lelũ wa kuma Kinga kwenda Zebra, tweeka lelũ wa kuma Kathalani kwenda Nzaikoni, lelũ wa kuma vaa Machakos, Kenya Israel kwenda People's Park, we recarpeted, twa recarpet bus park. We have done best more than any other county in the region. I want to tell you, Machakos, in terms of road maintenance and development, particularly tarmac roads, maybe we are only competing with Nairobi and Kiambu, but the rest we are way ahead of them. And as a county administration, we are focused on ku make sure andũ maitũ nĩmakwata maendeeo ma malelũ. Na yu taminũkĩlya mĩradi ĩsu, ve ĩngĩ ĩla tũkĩte kũ launch na governor, about another more than 10 projects sya kwĩkĩa lami. Ekana na kwĩkĩa maramu na kũtema nzĩa na kũvingũa nzĩa nzaũ. Ũsu nĩ wĩa county government yaĩle kwĩka kawaida. The bigger ambition nĩ kũ make sure county government syĩ na capacity kau ĩkĩe andũ moo lami, wĩse kwĩthĩa andũ maitũ nĩmauma kĩtoonĩ na kũ access markets nĩkwĩtha kwĩna laisi. Tũisonga na mbee, Profesa Kithure Kindiki nĩwavithũa kana ũvalũku mũnene na ũla wĩkũmbĩlĩte amũika me ĩlembeta ya Africa nĩ kwĩthĩwa mate na mawĩa kana nzĩa ingĩ sya ũkwata ilovia. Easya kĩĩ nĩkyo kĩtumĩte amũika ala mekalaa mana kũlika mĩtandaonĩ na eka kwĩtethya, ĩndĩ kũtũmĩa mĩtandao ĩsu kũtwaĩĩsya ũmaitha. Nĩwaelesya kana silikalĩ nĩyĩyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya mathĩna aya nĩmathĩnĩkĩwa na ĩlembeta ya Africa nĩyaaĩla ũndũ methĩĩtwe mayenda yĩkale. While many challenges face young people in Africa today, undoubtedly the most acute challenge is the lack of enough jobs and income opportunities for them. And this has led to a situation where in some of our countries, we've seen unrest led by young people, and part of the grievance is around the lack of enough jobs and income opportunities for the youth. We have also seen the young people of Africa, some of them turn into social media platforms, not for e-commerce or to look for opportunities there, but to spread hateful messages. The consequence of youth unrest and disenfranchisement has been loss of property, higher operating costs, and dwindling profits. And therefore, the youth unemployment challenge presents the greatest opportunity for the social justice agenda that we are gathered here today to speak of. We must therefore unlock the transformative potential of businesses, not just to profit, but also to empower. This is the Africa we must dream of and actualize in our lifetime. An Africa of the 21st century, which will be powered by young people and where technology and public-private partnerships will define our success. It is possible to transform Africa in our lifetime. It is possible through trade, through enterprise, through business, to get a better Africa, a more inclusive Africa, integrating the voices of women, the voices of young people, the voices of persons with disabilities, and it is possible for the youth to drive the transformation of Africa and expedite the integration of the continent that we have always desired. Atongoi ma UDA nĩmakũlya ekali ma kĩlio mbunge kya Mbeere ya Ĩũlũ kauntinĩ ya Embu methĩwe na ũtwi mũseo ĩla methĩwa maitwaĩĩsya ũsakũani mũnini ũla ũkĩte. Ũu wĩũka mĩthenya mĩnini ĩtina wa kyama kya UDA kũnengane Leo Muthende tawe ũsakũĩtwe kwosa mwanya ũũ kyathĩnĩ kĩmwe kĩla kĩnavikĩtwe nĩ mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki. Ũsakũani ũũ mũnini ũnendekethiw'e kwĩsĩla kwolotwa kwa ũla waĩ mũyumbe wa tene Geoffrey Ruku kũlika nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa silikalĩ. Akarudisha kiti hapa, akachukua Mheshimiwa Ruku kutoka kwa nafasi ya mjumbe wa Mbeere North. Huyu muungwana ni waziri wenu, amechukua kazi ya serikali. Ninajua hana bahati kwa sababu atasukuma, ni lazima atuongoze kutafuta kiti ya Mbeere North. Sasa muone pale tuko, kiti ilikuwa yetu. Si lazima tupiganie ndio irudi nyumbani? Na yule atatuongoza ni gavana na Mheshimiwa CS na rais. It's up to you watu, kwa sababu hii hatuwezi kuongea kama ni ya 2027. Hii iko hapa na sisi. Sasa muangalie hapa, mko na CS, mjue sasa kama mnataka kupoteza ya mjumbe. Hiyo ni kusema mkipima vizuri na muwe watu wa haki. Mko na CS, sasa ni mtuongezee mjumbe wa Mbeere North. Kwa sababu mkichagua different, na unajua chaguo ni ya nyinyi, what will happen? And I'm speaking on a platform of the church. Professor, our Reverend, tafadhali nitaomba msamaha, lakini wacha tu niseme la mwisho juu ya hiyo. You have a very difficult job, watu wa Mbeere North, because you must make the right choice. Wakati huu, tuachane na 27 hapa, mungetaka kuondoka kwa serikali na muko na waziri na kiti ilikuwa ya waziri, ama mungetaka ikae ndani ya serikali? Choice is yours. Ekali na atandĩthya ma soko wa Katũlye, ũla wĩ wodinĩ ya Masongaleni, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nĩmeenda silikalĩ ya kaunti ĩsu ĩmakĩe kyoo sokonĩ ũsu nĩ kana maeke kũthĩnĩka nĩ kyoo kya kũtũmĩa yĩla me sokonĩ. Amwe ma ene nthĩ maineena na kameme kaa nĩmaweta malasimĩkaa kwĩtethesya kĩthekanĩ yĩla me sokonĩ ũyũ, yĩla mavatwa maitũmĩa syoo sya ene ma plot sokonĩ ũsu. Ken Mũlinge na maũvoo. Ene nthĩ, atandĩthya ma soko vamwe na soko mũtũi menene nĩmaweta nĩmanyamaa mũno kĩla ĩvinda mavika sokonĩ ũũ kumana na ũkosekanu wa kyoo kya kũtũmĩa kumana na silikalĩ ya kaunti kwĩtha ĩtaaka kyoo sokonĩ ũũ. Nĩ na hoteli vaa sokonĩ ũũ wa Katũlye, na Yu mwene vaa twĩthaa nakyo ũkethĩa yu customer mooka. Etha nũkwenda kwĩtethya nũkũngũlya ethi kwĩtethesya va. Nĩkĩ tũmwathĩĩe o kyoo kya mwene, ngathi ngavoya ũvungũo, akathi aketethya. Kwoou vaa twĩ na thĩna mwingĩ mũno wa kyoo. Wĩthĩaa ĩla mũndũ either maybe wakwatwa nĩ vata, wĩthĩaa no aendie o kyoonĩ. Syĩ o vaa, lakini syakĩtwe na ndaka. Ũkethĩa ona mũndũ e nthĩnĩ no weneke. Kwoou, asu nĩ maũmũ ala twĩthaa namo ma ĩla twoka sokonĩ ũyũ. Kwoou, tũkũlya, nenda nĩtũtonya kwakĩwa kyoo, ũkethĩa nĩtũtonya ũkwata vandũ va kwĩtethesya. Amwe ma ene nthĩ maiweta kana malasimĩkaa kwĩtethesya kĩthekanĩ kĩla ĩvinda makosa vandũ va kwĩtethya kana mavatwa syoo sya ene ila syĩ sokonĩ ũũ, kĩndũ kĩla nĩ mũisyo mũnene kwa ũima woo wa mĩĩ na mawĩthyũlũlũko. Kuma ĩla navingũie viasala vuvu, nĩnĩĩvaa kanzũ kĩla mwaka, na suo no ũmwe ndyaaona soko ũsu wĩtutwa. Na nĩnonaa nathi masokonĩ ala angĩ, soko wĩtutwa, ngethĩa andũ vuvu mena tũmii mekĩte gloves na mindo na makoti maithesya soko. Lakini ũsu ũũ witũ ndũtutawa ona ndwĩ kyoo. Yu ũmũnthĩ mũndũ akwatĩka nĩ vata, no twĩvĩlanilye kũu makuthunĩ kana ũkavoye mwene kyoo, kana ũthi ũthĩe kyoo kĩ kĩvinge, na ĩla wathi mwene waku vatwa ũvungũa, nũkwĩvĩlĩla vu kyoonĩ ũyenda na ũtekwenda na mwĩkwatya makoani na mwene kyoo, nũndũ soko ndwĩngwa kyoo. Na still, i mbesa sya kanzũ no tũkũĩva. Yu tĩmanyaa vata wa kanzũ nĩ mwaũ ĩla twaĩva mbesa, tĩmanyaa ĩla tweetya twĩthaa tũĩva koti wĩva, kana ĩ kanzũ ĩtũsũlĩkĩlaa ata ĩla mooka matwĩa tũmanenge mbesa wa koti. Ũ koti umaw'a katĩ ngalĩ yĩva kana wĩva wa ala meku ĩũlũ. Yu kĩu nĩkĩtũsaanĩasya. Nĩ kumana na kĩ vala menda mũvea wa ũtandĩthya na ũvangi wa masoko vamwe na ũla wa itheka kauntinĩ ya Makueni kũvanĩĩa na kũmakĩa kyoo sokonĩ ũũ, nĩ kana kũmetana kumana na thĩna ũla ũendee kũmakũnũĩa metho. Nĩtũthĩnaa mũno nĩ kyoo, nĩkwĩthĩa ithyĩ ta aka tũthĩnĩkaa mũno nũndũ syoo ila syĩ vau nĩ sya ene, na no nginya ũvoye ũvungũo ene, o na ene mai syoo amwe matĩthaa ũkuvĩnĩ. Kwoou nĩtũthĩnĩkaa mũno sana sana aka, nĩkwĩtha mũndũ mũka ena vata na aka me mavata maingĩ ma kũtũmĩka kyoonĩ, na nĩtũthĩnaa mũno ĩla twĩ vaa sokonĩ ũũ. Kwoou twĩkũlya kwa ndaĩa twakĩwe kyoo soko, nĩ kenda wĩthĩe mathĩna amwe ithyĩ ta aka nĩtwaeka kũthĩna. Tũatĩaa mathĩna maingĩ nũndũ syoo nĩ sya ene ila syĩ vo, na ndũtw'ĩka nũthi kyoonĩ novoyie mwene mbungũo na mũkethĩwa mũtakwatĩanĩa, ve vinya kwĩsa kũũtethya. Ũkethĩa no wathĩnĩka mũno, kwoou tũkatetheew'a tũkakĩwa kya public, wĩthĩa no ũseo. Mũtongoi TV kuma Katũlye, Masongaleni Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na livoti ĩsu, twose ũthyũmũo vanini, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthungo. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Te ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwa yĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbau, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'e ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩle ũmbĩa congratulations ndwĩ kũkũmwa. Oyu mũndũ ambete pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ wathũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii, kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩ na ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũoi, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, weew'ĩlea, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nakũ? Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethwa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngethwa na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanuku yake. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 9 twĩ Kũtha Airview Guest House kwa Kavĩla kũng'ethanĩsya na AIC Regional. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 10 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 1 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 12 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 13 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Mutha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Avisa ũmwe wa ĩsalũ nĩwathie na ooaa andũ elĩ vakuvĩ na kĩsese kya volisi kya Makongeni ĩtina wa mbanga ĩla ĩnakonisye ngalĩ yake na mota na kĩkwete nduuthĩ. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa bodaboda wa iwanza sya ũkui sya Kamenu, Wilson Kibe, ũmwe woo anakongiwe ĩtina nĩ ngalĩ ya kĩmbene yĩla ũnakuĩte mũndũ ũmwe vala ũnamakũlilye maũngame maneenanĩsye wasya ũla ũneethĩiwe. Kibe easya kavindanĩ kau aa elĩ manaendee kũneena, atwai ma mota malikĩlĩĩla na kwenda kũtetheesya aya manakongiwe, ĩndĩ avisaa ũsu nũathie andũ aa elĩ ala manaĩ kĩsanganĩ kĩu na kũmoaa. Mĩĩ yoo ĩtiĩtwe kana ĩiĩtwe nyũmba ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya General Cargo Mortuary, na ngalĩ ĩsu nĩkusiw'e na yatwawa kĩsesenĩ kya volisi kya Makongeni. Wale walikuwa nyuma, walikuja kusaidia, kuuliza huyu mwenye amewaguza, "Mbona unaenda na umewaruza watu pale nyuma?" Na hapo ndio mwenye gari alitoka akiwa mlevi, akiwa mlevi sana, akaanza kuwaruzana na watu wangu wa bodaboda, lakini coincidence, askari wakafika. Kupelekwa hapa station, ndio jamaa alikuwa na fujo, alikuwa mlevi sana, na hapo ndio tulinotice ako na bunduki, lakini askari walijaribu to maintain peace. Hapo hapo ndio bibi yake alifika, akasema sasa yeye mtu mwenye anaweza fanya asikize ni bibi yake. Kufika, bibi yake wakati alikuja, tukapata jamaa ni mlevi sana, tukijaribu kutafuta solution. Ndio wenye sasa walikuwa tunajaribu kuhandle the situation vyenye iko, ndio jamaa alitoa bunduki, akashoot hawa majamaa wawili, wenye sio wenye walikuwa kwa accident, wenye walikuwa wanakuja kusaidia, ambapo wenye walipata, wenye alikuwaruza na gari, hao hawakuumia, waliguzwa kidogo, lakini pikipiki ndio iliharibika. So, Ndio jamaa alitoa bunduki na kupiga hawa majamaa very innocent, akawapiga kila mtu risasi, risasi. Na tukajaribu sana na OCS Makongeni, pia na askari wa traffic, juu immediately walifika na jamaa akashikwa, sasa ako ndani hapa Makongeni Police Station. Lakini tunatafuta haki ya hawa watu wangu wa bodaboda ambao wamepigwa risasi wakiwa very innocent. Pale hakukuwa na fujo, hakukuwa na vita, hata gari yenye imechomwa, si ati ni watu wa bodaboda wamechoma. Ni ile tu mambo na mob justice, ile tu imehappen, lakini tumejaribu all the best, but we wish watu wangu watapata haki yao. Sisi hali hata kama tu ni askari, hata kama ni askari, kama kuna uwezekano, mimi hiyo kitu nasema, yule mtu ako na makosa, kama ni huyo wa pikipiki, wa pikipiki tukiambiwa tuleteeni, tutalete. Sisi ni watu wa pikipiki, tukiambiwa mtu wenyu ndio ako na makosa, tutalete. Lakini askari akiwa ni yeye ndio ako na makosa, sheria iko. Sheria iko. Sheria ichukuliwe. Kama ni yeye ako na makosa, sheria ichukuliwe. Kama ni mtu wetu wa pikipiki ako na makosa, sheria ichukuliwe. Sisi hata hapa tutakange kuaibisha huyu OCS wetu. Hapana, hata sisi kwa tulikuwa pande ya hii police station. Tukiona watu wanakaribia police station, tunawaambia, "Hapana, hapa tutafanya dhambi hapa. Tuondoke tu kidogo." Unaona? Tuondoke tu kidogo. Juu ya ile kisanga ingine ilikuwa wapi? Hapa. Tũisonga na mbee, mũyumbe wa Jomvu Badi Twalib yu eweta kana nũkũendeea kũkwatania na President William Ruto na mũvea wa itheka kũmina ũsquatter sub-county-inĩ ĩsu na kũthooa itheka na kũnengane mavalũa ma itheka kwĩ ene nthĩ isionĩ ila syĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo kwa kĩlungu kĩasa kĩsionĩ kĩu. Ĩngĩ nĩwawetaa kana nĩwathingĩlĩĩla kana ovisi wake ũvanĩte kũmokĩlya amũika kwa nzĩa kĩvathũkany'o sya kwĩyũkĩlya kĩũkwati, vala ũkũweta kana nĩmavanĩte kũkwatĩanĩa na mũvea wa mathaũ kũseũvya kĩwanza kĩsionĩ kĩu na kĩla kĩkatũmĩkaa nĩ amũika kwaĩlya inengo syoo. Nĩwatetea vanene kĩnandũ kya NGCDF na kĩla ũkũweta kana nĩkĩtethetye vanene na kwaĩlya mĩlatĩ ya kĩmaendeeo. Yuko wapi? Hurry up. Hamjamboni. Hamjamboni tena. Kwa majina naitwa Purity. Purity. Kwa survey imefanywa, mahali kama Kibarani, hakuna aliyedhani kutajengwa shule. Barabara hii Kabro, mimi ndio wa kwanza. Shule hii mimi ndio nimeweka hapa. Leo nataka kusema tumesikizana na Mheshimiwa William Samoei Ruto, rais wa hii nchi, ya kwa kuwa mabwenyenye wote, badala ya kufukuza watu, serikali ndio itasikizana na wao, alafu serikali itapimia watu wake pale wanapoishi, na mahali hapo ni hapa Kibarani, Mwenyezi Mungu akitujalia. Watu wangu, na dedicate nguvu yangu kwenu. Hakuna amount of money ambayo naweza kuwapa. Sina pesa hiyo. Lakini kama binadamu, the only way to appreciate your people is to offer yourself to them by giving them good service delivery. Na ndio hii ambayo tunawapatia siku hii ya leo. Leo nataka niwatangazie, pale Amani Primary School tutatengeneza mini stadium, yani stadium ambayo itakuwa na VIP pavilion, itakuwa na changing room ya wanaume, itakuwa na changing room ya wanawake, na vile vile itakuwa na vyoo, na vile vile itakuwa na vyoo vya walemavu, na vile vile ile pitch itaweza kutengenezwa kwa FIFA standard kwa cost ya 25 million. Stadium ya kwanza itatengenezwa ndani ya Jomvu na kijana mwepesi, watoto wetu waweze kucheza. Saa 7 syatilĩka ndatĩka 24, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa ninye Caroline Mweni wa Mũteti. Nĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila tũkũmbanĩsye va Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tiwa nesa. Ĩno